Keko Faîk, ma vajîme sifte ti xêr ama programê ma. Şima ser baba, şima rê xeyr amey. Xeyr mîyan de. Şima se kenê, rahat ê? Allah razî bo. Nika verê keyê to der îme. Evet, ma keyê mi de, çiya keyê mi. Misafirê to yîme, ma meymanê to yîme. Allah razî bo. Nika ez wazen tay ziwan ser qal bikerî to de. Evet. No peynîya na dimilîya ma, ziwanê ma se aseno, to rê se ayano? Yanî dimilîya ma her şina aya qedêna yanî. Pêro nê oqilî meselen bîyê dersî çinî, mesela dimilî, kurmancî, vijîya û dimilî çinî ya. Qeçê ma cî şinê mekteb, pêro tirkî musayê, pêro tirkî vanê. Yanî ziwanê ma dimilîyan cî çiya dew de, pêro şîyo tirkîyer ser yanî ma qisey kenê cî, nîmê cî pêro tirkîyer ser o yo. Yanî enkeye de ma dimilîya qisey kenê. Zanê, ney rê gerek oqil mesele, dimilî mesele çîyên bivijîyo ke na dimilîya ma dewam bo yanî. Ti çîyo de zaf weş va ke. Yanî eger, yanî mektebê ha, mekteb de dimilî çinê bo se, mesela öğretmenê dimilî mesela qeça rê dersên bido se, na dimilîya ma vinî nêbena. Raşt o. Pekî ti guman kena, yanî bawer kena, mekteb de dimilî bêro musayîş, bêro wendiş, yanî ziwanê dimilî de malim bibo? Çirê nêbeno, beno. Ya zek yanî çirê kurmancî beno, çirê dimilî nêbeno. Gerek bibo yanî, zek ma yek na dewlet mesela no Tirkîye de ma yaşamış benê se, ma jî estê se gerek ziwanê ma jî bibo yanî. Yanî gerek bibo mesela, qe öğretmenê mesela dimilî çend dersê se, wa dersê jî dimilî vajo. Wexto dimilî dersê ziwandê ma vajo se, qeçê ma do jî bizanê, wa xo ra tirkî zaten nêzanê. Ya. Yanî îlerde do bibo, yanî çirê do nêbo yanî. Raşt o, nika di hîrê zanengah de, yanî tirkî de vanê unîversîte ya. Evet. Di hîrê zanengah de, ma vajîme dersa dimilîye esta. Talebeyê dimilî, malimê dimilî jî estê. Ama ma vajîme îşte mektebê verên, yanî ilkokul vanê ya. Mektebê verên de çinî. Nê, nê, mektebê verên de çinî. Lîse de çinî. Zaten ke mesela ke 12 serrî ya. He. Ke 12 serrî, heta nê 12 serran ti dimilî nêmusê se, edebîyat zaten ti nêmusenê jî. Çima ser. He. Pekî, a uca ra qayt ke bo a kamera dewlete ra, qandê dimilî, zazakî, ziwanê zazakî ser çi wazena? Mesajê to çiç o? Çi yo vaje? Dewlet ra ma wazenê mesela ma rê dersên dimilî bido qeçandê ma rê. Zanê, qeçê ma jî dimilî zaten ê her kişino kenê xo vîra. Tu vaj nêzanê, zanê ama her kişino ê kenê xo vîra yanî. Verê nika û 20 serrî zê pê nîyo. Dimilîya ma jî değiş bîya. Ma jî dewlet ra wazenê ke mesela qinalê, mesela oqul de öğretmenê ma rê dimilî qisey bikiro dersên de. Hiç olmazsa wa na dimilîya ma vinî nêbo yanî. Vinî mebo ya. He. Pekî qayîlîya şima pê programê ma esta? Tabî. Yanî ma qandê ziwanê xo ser yanî gêreme. Tabî canım, yanî ma jî şima yanî gerçekten şima şinê kotî ma tim şima taqîb kenê yanî gerçekten bol rind o yanî. No eminê na şeşî jî mesela bol rind o qandê şima jî no hana geyreno vinî nêbeno yanî. Zaten şima jî nêgeyrê se no do şiro yanî gerçekten do vinî bo yanî, bîyo yanî. Weş, weş war be. Ma çiqa ma dest ra amê, ma vajîme, Allah şima ra razî bo. Çiqa emir da ma, ma gêreme. Ya Allah şima ra razî bo, rind o yanî. Gerçekten bol rind o yanî. Ma tim winênê şima ra, şima seyr kenê. Allah razî bo. Ez zaf teşekkür kena. Ez jî şima ra teşekkür kena. Allah kar gurê to raşt bero. Eyvallah, sağ ol, teşekkürler. Allah razî bo. Bimanê weşîye de.